Ni sa bula vinaka tale, ni kidavaki tiko yani na aua ni veidredrevaki na Dredre Ga Mo Cegu. Ni bula. Ena yakavi ni Siga Lotulevu nikua, na ika 16 ni siga ni vula o Me. Right. Ni sa bula vinaka na dau vakarorogo lesi ena Viti FM, ni bula vinaka tale ga na sarasara tiko mai qo. Bula vinaka. Ena Viti FM Facebook Live, kei na Viti FM YouTube channel. Alright. Vinaka vakalevu tale ga na digitaka tiko na biau livaliva qo na Viti FM 92.2 FM. Io. Viti FM 92.6 FM. Right. Viti FM 92.4 FM, ni bula vinaka na wekada. Io. Mai na yasana o Serua. Right. Sa kidavaki kemuni tiko yani ena aua ni veidredrevaki na Dredre Ga Mo Cegu. Donu. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni Punjas. Right. Proud sponsors of the Fijian Drua. Qo nomuni itokani, Mike Radua. O yau o Mika Qalobula. E qo Dei Mesi Kakaya. Nomu tukuni Serua tiko ga qori, nanoa vakilai tiko na taubi ni uca. Mai vei ratou na wekadatou mai Serua. Au rogoca ni waluvu sara na gaunisala na Na Queens Highway. Na Queens Highway. Io, gaunisala ni Ranadi a luvu tiko ena siga nanoa. Na Bautini, io. Korovisilou. Right. Na yasayasa kece ya. Ena siga nanoa. Right. Via vakilai tu kina na waluvu. Ra tukuna na draiva ni dredre sara ga na veitosoyaki ena tolo ni gaunisala levu. Right. Na Queens Highway. Io. Ena siga nanoa. Io. E yaga me bolebole tale tu ga vei ira na draiva. Dau vakolori ena vuku ni noda vakolori tu ena gauna qo, draki duidui e donumaka. E yaga me da na qarauna tiko, kakua sara ni via takosova na gaunisala kevaka sa mani takoso tu na wai. Au qai tiko mai cakacaka na siga levu ga qo. Io. Wai ko, dua na draiva ni taxi au vodo mai kina. Io. Sega ni cala, cava e tu nona vakasama. Io. E voleka sara ga ni coqa e rua na veiwatini. Kila ko na cina ga ko toka ya mai Raiwaqa, yasa ni police post, Grantham Road, io. Agriculture headquarters. Right. Io, agriculture headquarters ga i tai. Io. Ko na cina ga ko, right, right, takoso ya. O yau mada au passenger tiko mai vua na taxi, au dabe toka i liu, au rai tu vaqo i liu. Au sa raici rau na veiwatini qo ni rau sa butu mai vua na zebra. Io, loma ni zebra crossing, io. Nodrau sa butu mai, au nanuma de sa raici rau o draiva qo. Io. E damudamu tu mada ga na cina. Qai drau butu kalombo na siviti. Oi. Na nona mai qai brake qo, ko sa brake sara tu ga loma donu sara ga ni zebra crossing. E vinaka ni rau takoso totolo na veiwatini qo. Io. Kevaka me a sega ya. Io. Koya ke a coqa sara ga mai na jibi drau qo, rau davo, rau mavoa sara ga. Sa baka. Au sa, nona sa vaya ko sa vakaraici koya vaqo. Io. Au sa vaqo vei koya, "What's wrong with you?" Tukuna o koya, "Wei, brother, so sorry, I didn't see." Turaga ni vei? Na turaga ni Qoma beka se. Turaga Vanua Levu. Sa tukuna o koya vei au. E tukuna o koya vei au ni sega sara ga ni raica o koya na, ni sega sara ni raici rau na veiwatini. E sega sara ga mada ga ni raica tale ga o koya na cina ni damudamu vaqo, brother. Io. Boy, you so, so lucky today. Io. You so lucky. Io. Kevaka mo coqai rau na veiwatini ya. Io. Se bera ni ra tarai iko era na lewe ni vanua e Raiwaqa qo. Io. I will be the first one to touch you. And I'll take you to the police post. Io, ni voleka toka. E voleka sara ga vakalailai. Turaga ka levu, qori e se macala, e tu nona vakasama so na gauna. E levu na ka dau stop mai vale, dredre ni bula, e dua na veiba beka vata kei na. E rawa ni na vakavuna tu na ka qori. Vei kemuni na draiva, au na gauna au lai vulica kina na noqu defensive driving course. E dua sara ga na ka e tukuna o instructor. Tukuna o koya na gauna e sega ni vinaka tu kina na nomu bula. Right. Drau veiba beka kei watimu. Io. Se o tauvimate, se dua na draki ni bula e sega ni taucoko tu na nomu bula. Io. Kakua ni o lade ena loma ni motoka mo tara na uli mo draiva. Right. Ena rawa ni na vakavuna vei iko na vakacalaka, baleta ni o sega ni o taucoko tu ena nomu solia na nomu vakasama ena iuli kei na nomu vakarau draiva, baleta ni yaco eso na ka vaya. Vosa qori vei tacimu ni dou saga tiko mai draiva, sega tiko mada ga na nona laiseni. Qo sa voleka sara ga qo na noqu tara na noqu laiseni. E? Io, me sa qai coba kina na L. Oi. Laiseni L. Ko tale qai draivataka na L, tovolea mo draivataka na LT. LT me lasa. Keirau sa qai mai, keirau sa voleka ni yaco na ka ya. O yau sa sega ni qai rai tale i liu, au sa vakaraici koya tu ga vaqo. Io. Au sa vakaraici koya, "Brother." Io. Wait, what's wrong with you, re? You okay or what? Au sa voleka mo tukuna vei koya me sa vakilai na taxi. Mo vaqara tale dua tale na motoka mo vodo kina. Oti a sa qai tukuna o koya, "Oh, brother, big flood in Serua, Queens Highway." I'm not talking about the flood. Yeah, I'm talking about Serua. I'm talking about the accident about to happen. Ka vei au qori tu, mo koya na draiva qori mo caka kina. Na gauna yaco kina na leqa, drau kele. Se kele na zebra. Na, o koya e siviti, na butuka sara na siviti. Qai lai kida o koya ni sa damudamu na cina, vata kei rau sa tu na veiwatini qo va na zebra crossing, o koya qai lai stop sara ga lomadonu ni zebra crossing. Yeah. E voleka sara ga ni tara na jibi drau qo na veiwatini qo na nona motoka. Yeah. Ni drau sa toso ya, drau qai kei kele, drau veivosovosoti, drau veitalanoa, se sega, lako tiko ga na draiva o koya. Lako tiko ga na draiva ko, au sega tale ni qai rai na mauvi se mataqu, au na mataqu sa coba tu ga vua. Sega ni rau vosa tiko rau viba. Au sa viba sara ga vei koya baleta ni volaka ni rau coqa rau na veiwatini. Qai rau veiwatini iTaukei. Au sa vaqo, brother, kevaka iko a coqa rau na veiwatini, you see the whole community of Raiwaqa here will come on your car and you gonna get one good punch. Io. Sa lako mai na ilakolako, sa biu mo Raiwaqa, sa mai sobu, sa qai vica nomu mita. Sa. Na gauna mada ga keirau sa yaco tiko mai kina i Raiwaqa, na vanua volaka ni coqa. Io. Au sa raica na nona mita. Io. Sa 9 na dola. Io. Io, au na veimataka lailai. Io. Vesivesi Road Kinoya. Io. 231 Waimanu Road. Io. Dua noqu vodovodo ni taxi, $8.50, io, $9. Io, qo sa 9 na dola, se tiko ga mai Raiwaqa. Au sa vaqo vei koya. Au sa vaqo vei koya. Your meter too fast. Io. Very fast. Io. You supposed to be parking at our car park right now with this $9 on the meter. Yeah, we use the weather meter. You know, no, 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 that's right meter, the good meter. Yeah. No, not good meter. I travel on this road every morning, every day. $9 supposed to be at our car park already. Yeah. Now in Raiwaqa. Now $9 in Raiwaqa. Yeah. Ni keirau yaco mai ke, veve $10.50. Yeah, really? Voleka sara mo robaka, au sa qai. Maroroya, maroroya, maroroya. Au sa qai vakasamataka tale na vosa e dau cavuti, don't take the law into your own hands. Na wale, Mike, na wale. Io, ke yaco ya, sa take the law. Ke yaco na coqa ya. Ke yaco na coqa ya mai Raiwaqa. Sega. E ratataki koya. I take the law into my own hands sara. Vei kemuni na draiva ni sema tiko mai na yakavi nikua, na Vakaraubuka siga, na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ni nanuma sara tiko vakavinaka ni dau qarauna na nomuni draiva e gaunisala. Kevaka o sa kila ni o sa wawale, donu vinaka, park, ke sa via moce, kele na motoka, cegu vakalailai. Kevaka o kila ni sega ni vinaka tu na bula mai vale, drau veiba vata kei tinadratou na gone, kakua ni o draivataka na lori baleta ni dua na lakolako o na mai kauta mai na nomu cudru. Right. Va na lori, o na rawa ni na vakavuna e dua na vakacalaka me vakataka vakarau yaco. Ena siga levu nikua, noqu igolegole mai cakacaka. Ena Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Vinaka vakalevu turaga na marama, cauravou, na goneyalewa, qo na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga, Lotu levu. Marautaki tu na itavi duidui sa dui qarava. Io. Sa mai vosa tale ga na dauniveivakatavulici ni matimi ni Swire Shipping Fijian Drua. Mick Byrne. Mick Byrne. Io. Ni vakadeitaka o koya na itukutuku ni sega ni marautaka o koya na nodratou vakaitavi ena macawa sa oti. Oi. E vakadeitaka o koya ni levu na sakasaka e laurai e loma ni rara ka ratou sa tu vakarau me ratou na vakavinakataka ena macawa oqo ena loma ni rara levu oqo na HFC Bank Stadium. Na gauna oqo, io, e dabe tiko na ikawalu ni tutu na noda matimi ni Swire Shipping Fijian Drua. Awa, na qito mada na Siga Vakarauwai ena vica na kaloko? Sivi na 2 ena 5 na miniti. Sivi na 2 ena 5 na miniti ena siga levu sara ga ni Siga Vakarauwai. Kemuni na sega ni sara qito, Mike. Kele o roster-taki mo cakacaka. Ni qoma. Ni qoma. Io. Io, au na cakacaka mai na mataka lailai, mai na 6 na mataka lailai. Sega, sa veisautaki. A tekivu na 16 na siga levu, na 6 na yakavi. Au na qai ga qo, au na lai veisautaka tale. Na roster e lili tu ga qo, au na tu cake ga qo, na venue au na veisautaka. Sa mai, sa mai donumaki qo na ika13 ni wavoki. Ai, sa dina. Sa vo ga qo e tolu ga na qito. Vei ira kece na timi me vakacavari yani na vaka me nodra pool game, e. Sota qo, o rua, vata kei sa vo ga qo e tolu. Right. Reds macawa qo. Highlanders qito mai Dunedin. Right. Rebels, Churchill Park e Lautoka. Kau tu saga ya. O Drua me na saga. Na gauna qo, o naba 7 me lai yacova na naba 12, se bera ni dua e vakadeitaki tiko na top 8 ya. Sa dina. Se na top 7. Era ni yaco na veisau vei iratou na timi qo. Ke ko raici Waratahs na gauna qo e tiko na ika12 ni tutu. O koya e dabe tiko na 12 na poidi. Right. Ka11 ni tutu tiko kina qo Crusaders. Vica? 14 na poidi. E sa dina? Ka10 tiko mai na Pasifika, 14 na poidi. Oi. Western Force e kaciwa. Right. 15 na poidi. O Drua e kawalu. Vica? 17 na poidi. Io. Highlanders e 23 na poidi. E tiko na gauna qo na ikavitu. Vei ratou na kawalu lako sobu ya. O ratou vaka me ratou veisivi yadua tu ga yarua. Ia, yadua yarua. Ia. Okay. Ia. Vo ni qito na Highlanders, koya na tiko na ikavitu qo. Right. Blues ena macawa qo. Right. Drua ena macawa ka tarava. Qaqa. Otioti vata kei Hurricanes. Sota qori. Okay, tou sa na lade vei Drua. Right. Reds macawa qo. Io. Highlanders macawa mai qo. Io. Rebels mai cake Lautoka. Win kece qori. Marau. Right. Kaciwa ni tutu qo. Mai. Western Force. Rau sa tiki. Waratahs, macawa qo. Right. Reds, macawa ka tarava. Io. Macawa mai ya o Brumbies. Oh. Moana Pasifika qo. Mai. Hurricanes, Waratahs, Crusaders. Oh, question mark vei Crusaders. Ke rogoca na champion, rogoca na champion. Yeah. Brumbies. Blues. Io. Moana Pasifika. Otioti o Waratahs, rogoca, qarauna tiko na timi ni Waratahs. Io. Western Force, io. Moana, o vata kei Reds. Ia. Iko taciqu na nomu vidavida tu qo na points na ka taucoko baleta na Super Rugby. O taci sa rau na lai cakacaka vua na Super Rugby. Me rau cakacaka vata na kei Mick Byrne. Super Fuel. Ia, ya na gauna sa dabe tu kina na gauna qo na matimi ni Drua. Au sa vakatura qo taciqu ni sa oti ga na season ni Super Rugby qo, o Mick Byrne ko sa na gole vua na Flying Fijians. Right. Io. Sa na lala toka na nona itutu, iko mo sa na lade i ke. Me biu na Jet Fiji. Isa, ya na tuvatuva ni qito na macawa qo, kena veipoidi eso. E lakolako lailai o Pate Senikauciri. Qai dua kena nomu, kila na vaka me nomu fake name tu, e? Kena ibalebale, o Drua kevaka ena vinakata me na cabe cake ena quarter final ni Super Rugby. Io. O koya me na qaqa kece ena qito kece. Saga. Io. Me dina mada ni kawalu tiko. Baleta o koya sa balavu sara na dabe tu ga na ka 17. 17 na poidi. Io. Balavu sara na dabe tu kina. Me na saga o koya me na qaqa mada ga qo vei Reds. O Reds, macawa sa, ma yabaki sa oti a tua mai, mai Druka qo na rara vata ga qo. Io, io. Ia, nodratou gole tu mai qo, eratou na saga sara vakaukauwa, vica na cauravou ni Viti eratou lewena tiko mai, Peni Ravai, o Seru Uru, right. Bau tale kina vei Suliasi Vunivalu. Ia. Bale dua na sota qo. Sota. E gadrevi tu kina na noda itavi na dau ni veitokoni. Eda kila vinaka, matimi ni Drua. Io. Ni mai qito na noda vanua. Right. E gadreva na noda veitokoni. Io. Eda sa vakadinadinataka na vica na yabaki sa oti. Ni qito, lako vata na cheer, io, na kaila, right, na osodrigi, na sold out. Io. O na raica na matatimi qo ni duatani. Right. Na tikite ni tutua? Au sega tale ni vinakata taci dua tale ni vakamacala baleta na Drua. Super Rugby se na Drua. Io. Na ka ga au vinakata meu raica, me dua na noqu tikiti. Sa donu. E grandstand. Iko raica tiko na tau ni uca qo, raici tuakamu sa tautauvi mate tiko. Io, io, io. Ena sega ni rawa ni lai dabe tu vua na katakata ni siga. Dina. Ena sega ni rawa ni lai vakatauvi uca tu na embankment. Donu vinaka. Au vinakata me dua na tikiti, taciqu. Io. Me tikiti ni grandstand. Au lomani iko sara ga. Iko na lai curu na commentary box. E cava o lai kecekece mai kina? Au vinakata meu kua tale ni dua na ka me vakaogai au kina na vale ni cakacaka. Io. Meu qai sara ga meu lai dabe ga na grandstand. Relax. Io. Ka sarava na qito ni Drua, baleta de na mani dua na tiki ni noqu kaila. Io. Ena siga Vakarauwai oya na vakayaloqaqataka dua na cauravou ni Drua me vakavuna na tabaka na polo. Na gauna dau tua kina na matatimi ni Niusiladi, era dau kauta tu na balabala e vakaraitaki tu ni matatimi mai Niusiladi. Na Drauna. Dabe cake tu, na Drauna. Io. Era gole tu. Io. Au sa noqu vakatutu. Io. Mo sa na gole qo na siga ni mataka. Dua na dranikau mo sa na mataka kina na noda matanitu. Mataka siga Vakaraubuka. Ni siga Vakarauwai. Io. Ni siga Vakarauwai qo. Mo sa na dua tu vei iko na taba ni via. Ia. Taba ni via me milamila. Se meu cola sara tu ga dua na vuniniu. Na vuniniu taucoko. Rai mo ira na stadium. Io. E, o Michael Radu sa cabe cake ko na grandstand. Io. E cola tu dua na vuniniu. Era sa na qai vakasoso na lewe ni vanua. E lala. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale na sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Io. Ni bula vinaka na sema tiko ena noda vanua ena yasana levu e 14. Ena kena veitikina, na veikoro vakaviti. Right. Sa vakanuinui vinaka tu yani. Io. Ena loma tale ga ni nomuni veivuvale kece sara. Sa tiko na binikana. Io. Sa vakarau tu ni vakayakavi ena yakavi vinaka nikua. Sa vakabula tale tu ga kei na nomuni ba. Donu vinaka. Ni gunu yaqona. Sa tekivu tu na soso yaqona, kena marautaki ni sa mai cava e dua tale na siga ni cakacaka. Io. Na vanua cava ga o ni sarasara tiko mai kina. Right. Ena Viti FM Facebook Live, vata ga kina na Viti FM YouTube channel. Right. Ena noda vanua e Viti, ka vaka kina na taudaku kei Viti. Donu vinaka. Mai vanua tani, semati kedaru vata tu na kaukauwa vaka internet, o sa digitaki valagi. Mo sa laki vakaitikotiko tudei kina, io, cakacaka, na vuli kei na bula torocake. Io. Ni sa bula vinaka. Ena yakavi ni siga Lotulevu nikua, na ika16 ni siga ni vula o Me. Right. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Na veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Na vakabula tale tu ga vei Moji Kotobalavu kei iratou na liga ni veiqaravi, io, ena taxi ya na Golden Spirit. Right. Vakanuinui vinaka na vu ni veiqaravi, vata tale ga kina vei Momo Wili. Sema sara tu mai na colo kei Okaimalo. Mai na koro vakaturaga Maniava. Ara, ara. Na vakabula tale tu ga na nodra itikotiko na gone turaga mai na Vunivau. Io. Ena koro vakaturaga na Yaulevu, dou bula saka na kena gone turaga. Io. Vakanuinui vinaka na vu ni veiqaravi. Kei kemudou mai Vunisea, Vuniaumunu. Right. Dou bula vinaka tale ga mai Maniava na Badua. Ara na yadra. Kemudou na sema tu mai kina qori mai na yasana vauragora. Ara na yadra, ara na yadra. Ni veiwekani mai na yakavi nikua. Mai Rakiraki, kevaka o dou vinakata mo na dau sema mai ena Viti FM. Right. 92.6 FM. Yeah. Ena nomuni frequency, na loma ni yasana vakauragora. Ena Viti FM, na vanua cava ga o vakarorogo tu mai kina, na loma ni yasana vakauragora, ena colo, right, ena bati ni baravi, ena loma ni yasana levu ra. Io. Na nomu tiko na Viti FM, mai na loma ni yasana vakaUraga o Ra, 92.6 FM. Vei kemuni na sema tiko mai qori ena loma ni yasana o Serua, io, nomudou frequency na Viti FM 92.4 FM. Donu vinaka. Au na vakabula tu yani kina yanuyanu Beka Yanuca. Beka Yanuca. A vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka nikua. Io. Ena Dredre Ga Mo Cegu ni daumaka tu na qaravi ni tavi. Right. Mai na loma ni yasana vakaturaga o Serua. Dabe tu na nomu valenivolavola, Mike. Qo check-taka vaqo na nomu balance ni baqe. Io. Sa tu kina e 100,000 na dola. Vaka sa qai curu sara ga mai. Cava o na cakava kina? Au na contact-taki iratou na baqe. Io. Au na tukuna vei iratou, au se qai check-taka oti ga qo na noqu balance. Io. Au raica kina dua na ilavo levu e tu kina. Right. Au vakasama cake, vakasama sobu. Io. Na cakacaka cava au cakava. Io. Kequ isau kina na 100,000 qo. Au sara ni vakasamataka. Au kila de dua beka na cakacaka dou cakava mai na baqe, e dou cakava cala dua na cakacaka. Right. E vakavuna de dua beka e nona ilavo sa curu tu mai qo va na noqu account. Biu sobu na talevoni, e ciqoma e dua na qiri. Dua na turaga qiri sara tu mai Amerika. Vakauta mai na nomu ilavo ya. Mo sa na tauyavutaka dua na nomu soqosoqo lotu. Me lai tauyavutaka tale vakacava dua na soqosoqo lotu, niu sa Ena offer. Offer. Mo drau na, o koya mo drau na cava? Pair. Mo drau partner. Partner. Koya sa tiko mai kea, sa on tiko o koya, iko mo sa na cicivaka yani oti. O na vakaiotaka? Sega, io, o na sega ni vakaiotaka. Cava? E vinakati ga na soqosoqo lotu qo, me ra lewena ga na yalewa. Vakacava ya? Qai dua na isoqosoqo lotu. Baleta ni dau sara Dredre Ga Mo Cegu tu qo ya. Qori, right. Kila vinaka tu o koya na vakarau ni nodatou veitalanoa. Vakabibi tu na gauna ni pauda, ni o gunu yaqona vaqo, gadreva ga na yalewa. Io. Me dau vakabula tu. Qai kila o koya na veiwekani ya. Io. Kevaka e dua, io, ena rawa ni vesuka mai nodra mona. Right. O koya na host ni Dredre Ga Mo Cegu. Right. E dabe tiko qo, turaga na tuakaqu. Right. E sara ga, rau veiwekani rau vata dua na turaga iTaukei, rau sa mani nanuma rau. Qo, rau search-taki kemuni, kida cala sa vatu ya. Sega, au na vakasuka na offer. Baleta? Au sa lewena tu dua na isoqosoqo lotu. Oi. Io. Au sega tale ni vinakata me levu tale na isoqosoqo lotu meu na mai lewena na vakacacana na. Maikeli, na vale sa tu qo e nomu. Taba tolu. Ya. Na vale se dua na milioni se cava tale, io, au na vakasuka na offer. Na ilavo, o na vasuka vakacava? Sa tu na nomu account. Sega, au sa na tukuna vei koya, kerekere, au sega ni vinakata na ilavo qo. Au na vakasuka lesu tale vua. Sa qai solia mai o koya vaqo, au na vakadabera na yanuyanu mai Gau, na koro vakaturaga o Lamiti. Io, io. E dua na koronivuli, e dua na high school, vaka na University ni Ceva ni Pasifika. Io. Sa na qai lai dabe kea. O ira kece na yatu Lomaiviti. Io, mera vuli kina. Era sa na lai vuli kina. Io. O Viti taucoko, o koya vaka me dua na koronivuli levu sara ga. Vaka me nomu cau, io, ki na yanuyanu vakaturaga o Gau. I taci. Kua ni via rawai au vua na iyau ni vuravura oqo meu rawata kina na matanitu ni Kalou. E? Au na tukuna, kakua ni via rawai au vua na iyau ni vuravura oqo. Io, io. Mo rawata kina, mo tauyavutaka kina na dua na mataisoqosoqo. E? Au na tukuna ga vei koya, vinaka vakalevu. Io. Au na sega ni taura na nomu. O momo mai muri. Io. Momo, e ka drau lai sogo vata i momo. Ia vavio iko. Ia, qori. Me caka me bulia. Au sa ciqoma. Ia. Au na ciqoma. Sa na tauyavutaka na isoqosoqo lotu, sa cava sa na yaca ni isoqosoqo lotu? Yaca ni Women Ministry. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka. Raica qo, qo e rau buci na mai tubu, na veitalanoa qo, me rau mai attack-taki au. Qo, au sa kila tu qo ni rau a veivosakitaka makawa mai. Daru tarai qo, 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 qo. Taciqu, na iVola Tabu e tukuna, o koya sa via muri au me kakua ni muria na lomana. Baleta ga na kauveilatai ka muri au. E? Qo rau sa drau vinakata mo drau kauta mai na iyau kei vuravura, mo drau mai rawai au kina vua na dua na ka. Taciqu, kakua ni sagai au me cava? Kakua ni sagai au vua na iyau ni vuravura. Meu rawata kina na matanitu ni Kalou. Au sa lewena tiko dua na isoqosoqo lotu, sa rauti au vinaka tiko. Io, vinaka qo na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas. Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Io. Da raica tale tiko ga na draki ena noda vanua e Viti ena gauna oqo. Right. Veiveisau tiko na ituvaki ni draki. Io, io. Katakata ni siga, bogi, batabata, tau na uca. Dodonu me da na qaqarauni. Da na qarauna sara vakavinaka na noda bula. Right. Na yakavi vaqo ni sa toso na dua na vanua. Vasulu katakata. Na nomu vakasulu ni katakata vakavinaka. Io. Dau tukuna ga vaqo tukaqu ni dua na katakata lailai sa tiko i yagomu. Io. Maroroya sara vakavinaka. Io. Baleta na ka vakarerevaki qo na batabata. Dina sara. Iko na vakacesere tiko na gauna qo, o vorata tiko na batabata na gauna qo. Io. Na gauna iko sa na lai qase mai kina. Right. Iko sa na qai vakila na cava na ca ni batabata. Kemuni sa vica na yabaki na nomuni cakacaka qo i Valewalesi? Sa via 27 na yabaki. E kon, ni se fit tu ga qo. Io. Vakacala kina na nodra vosa na qasenivuli. Na aircon tiko qo vei keitou na loma ni studio qo sa kogagi. Iko na. Sa dua na ka levu ni batabata, via 27 years noqu vorata tu mai na batabata. Au dau kuvu io. Oi. Io. Au dau tu so na gauna vaqo vaka dua na vula. Rawa ni kuvu i vakarua. Okay, o kuvu i vakacava? Mataqali dra ni kau vakacava o kuvu kina, vaka mo. Tukuna ko mo kuvu i vakacava. Sega, me kuvu i dela vakacava, taciqu. Sega, vaka mo dala ga oti a viritaki lomamu na wai katakata. Se viritaki lomaqu me baci buta. Au dau kuvu i vakalevu na drau ni kau qo, na drau ni moli, drau ni moli karokaro. A drau ni uci. Right. So tale na drau ni kau dau kauta mai ni tauna. Ceguva. Dau ni sa ubi vaqo vua ni tutuvi. Ko na cawa kece au dau dala ga. Oi. Dala ga sara ga na cawa kece ya me curu i lomamu me rawa ni kauta tani na batabata. Sega wale ni vei kedatou, vei keda na tu na vanua ni cakacaka, e? Io, io. Dua na se o tu mai na koro, right, cakacaka tu, so tu na mataka lailai, lesu tu mai vakabogilevu, sisili tu vakabogilevu. Qarauna tu na noda bula, dua na kena gaunisala qori vukei iko mo dau kuvu i vakalevu. Io, kauta na batabata. Qarauna na nomu bula. Right. E? Io, ko ga sara ga na dua tukuna tukaqu na gauna se kalai kina ko raica. Ni dua na katakata lailai sa tiko i yagomu, maroroya sara vakavinaka. Ko ni vakacesere, ko ni vorata tiko na batabata. Right. Iko na sini vakila tiko, iko ni se cauravou, se bulabula vinaka, se set tu na bula. Io. Na gauna sa na lai qase mai kina vata kei keimami, iko sa na qai vakila na cava na ca ni vorata tiko na batabata. Ka ca na batabata. Dodonu mo na qarauna sara vakavinaka na nomu bula, maroroi iko vakavinaka. Ni o sa na lai vakila mai ni sa na qase. Io. E ca mada ga na bogi ko vakila, au na bogi au sega sara ni moce. Oi, never. Noqu cakacaka tu ga na yadra tu ga, yacova ni rarama tale qo na, au vakila tiko dua na mosi tiko i yavaqu. Ka ya gone na vakila tiko na batabata i liu. Right, right, right. Ka ni, ka ni tiki tu, ka ni duru tiki qo. Dou tukuna na cauravou mai na koro, ka ni butu caucau. Sa tara mai Bulia na valenilotu levu ya? Sega tale tara mai Bulia. Qo na mai tara sara ga i Vunisea. Oi. Io. Ke sega, kevaka e dredre o ratou na solia na iteitei ni matanitu mai Vunisea. Io. Ena lai biu sara toka dua na yamotu. Na sagai na vanua ya me tara kina dua na qele. O na qai wasea vakacava na ilavo? Bikini liu, biubiu mada na bikini. Qo na ilavo, qo na ilavo vakacava ko, taciqu? Qo na ilavo ko donu me soli vei iko. Au sa tara tu qo. Oi, ko na donu. Ko tiko vasiga vakayakavi. Io. Ko na donu drau na udolu. Sega, lailai, me milioni. Io. Mani qaravi sara kina. Na soqosoqo lotu yalewa wale ga. Io, ko, ena caka na Women's Day? Au na dolava e dua na website. Qori tukuna ko na me yaca ni soqosoqo lotu na Women's League. Women's League, io, na soqosoqo vamarama. Sa na qai dola e dua na website, kevaka iko via apply. Okay. Mo mai lewena ena dola. Oi, e vaya. Io. Oi, na cava sa tiko na condition vei ira na yalewa? Na condition na lako vaqo, tick, married or not. Matai sara ga. Matai sara ga ya. Io. Iko mo qai tick ga, ko ni vakaososotaki iko na vakamacala se cava. Iko tick ga. Single, married, taken, untaken. Oi. Unreached, unpossible. Sa na qai lako mai vaya, sa na qai mai ika. Na qai mai qaravi. Io. Ke na mani yaco na gauna o sa na leqa, o na kere veivuke vakailavo. Io. Na vanua ya sa na qai, sa na qai veivuke kina na lotu. Sa na qai veivuke kina na lotu vei kemuni. Sa leqa, sa leqa o tutua. E? Sa leqa o tutua, sa gadreva o koya na veimasulaki. Io, iko sa liuliu tu ni lotu. Iko vaka mo talatala qase sara tu ga. Talatala qase, ko sa na qai cakava qo. Au sa na qai talai ira na vavakoso. Dou attack-taka na qase qo. Cava tukuna ko na qase ni qau ya? Tukuna ko na qase ni qau ya vei au. Ei, rogoca. Dua na italanoa tu qo. Qai lai tukuna mai na Dredre Ga Mo Cegu, lai tarogi turaga na tuakamu. Io, io. Turaga qori. Mai na January ki na so December. December. E rawa ga ni laurai vakatolu i valenilotu. Oi. E wasewase tiko qori kina oya. A vaqo ya, e cava e leqa? Tukuna o koya. E dua ga na gauna dau laurai kina o turaga na tuakamu. Io. Gauna cava? Io. Na gauna ga me vakayacori kina e valenilotu dua na matagunu ti. O koya tale rau mai vei iko. Io. O cei na yacana? Na taro levu au via taroga vei iko. Io. O cei na yacana? Au dau kacivi koya tu ga vei weka. Baleta ni suka sara ga na Dredre Ga Mo Cegu qo. Io. Au text tu ga qo vakadua na nodratou. Au tu na mo koya, weka, ka rau dau vei kacivi tu ga vei weka. Weka. Io. Qai lai tukuna mai, lai tarogi koya, o koya dau laurai ga na gunugunu ti. Io. Vakavei au e vakalou tu na kakana. Vakatolu ga na dua na yabaki. Au sa madua vakalevu, au vaqo, io. Keirau lai veitalanoa baleta ni mositi au na italanoa cakava qori. Kua tale ga dau mai talanoataka vaqori. Vinakata mo cavuta dua na ka. Io. Gole vakadodonu lai cavuta vei koya. Io. A cava o iko mo mai tukuna kina vei au? Tukuna o koya. Iko na tacina? Nadra. Io, Nadra. Au sa mani ciqoma. Au vaqo vei koya, kua ni vakarua, e. Na yacana tiko, o koya tiko mai na Facebook? Io. Okay, ni oti ga na Dredre Ga Mo Cegu qo, mo vakarau tukuna vei au na yacana. Ni tukuna vei au na yacana, baleta ni oti sara ga na Dredre Ga Mo Cegu qo, i tuba tarovi dua na taxi. Io. Me lai laurai sara mada na turaga ni gauna qori, se a koto mai vei na nona itukutuku lasu. Io. Me a koto mai vei na nona itukutuku lasu. Ia, qo na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas. Io, proud sponsors of the Fijian Drua, e cava? Okay, na italanoa qori, Taci. Io. O qai mai bulia ga ke se a tukuna sara ga mai vei iko o koya? O yau e sega ni rawa niu lasutaki iko, matai ya, kena ikarua. Na kalougata e tu vei kemuni, au sega ni rawa ni lasutaki kemuni. Au sega ni rawa ni vosa vakacacataki kemuni. Io, dina, dina. Na ka kece na caka vei kemuni, na laveti tu ga. Mana. Sega mada ni dua na gauna o na butuka kina na floor. Isa. O na lili tu ga na sili. Na Dredre Ga Mo Cegu sa na cava tale ena yakavi nikua, na veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Qo na nomuni itokani Mike Radua. Au Mike Qalobula. Taci Tua. Da na qai mai sota tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka, ni vakacegu vinaka, ni sa moce.